tick, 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 tick. Fáilte go parcan an isce áit ina chur túús leis an gcuilóga in gáhíle sa de le 50 ar an barc seo agus madra. Ó gáhíle sa 11 go rá chumar túús le dara uair in na bhar, fuaran pell na man, fórna faoi is agus gábhlíon ó hin ar lá le bríide an bhuiir an commógéachta na gcuilóga a bú. Mi se anion mianin ó cuman na vinsin agus ire mór cmógéachta blach lia. Ní bh géin cúla dul isteachniu an bhilóga. Mi se Kate Nírin is as bailach lia mé agus seo é mo chéidir riomh gimar cmógéacht. Is Jill McMahon is as chlórdom agus is tosma. Is mis Jill McMahon is as chlórdom agus is tosa hormé. Is mis Rachel Nick Orhig is as fadach lia mé agus imrí a lór porca. Is mis líb is as galibh dom agus is cosantóir mé. Is mis Rebecca Uckard is as bailach lia mé agus is thosáir mé. Mis mór de staach is as is as curí mis agus is cosantóir mé. Is mis Keevan Galig is as Farrell. Seo é an trasna na gcuilóga bú.